Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu, fakaafeʻi atu pē mei fale ni, tā mo mau mafu palu fakahoko ʻetau polokalama haafe houa ko ē pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei mo loto māfana kimoutolu ʻe houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ko eni. ʻOtua, mau kole kiate koe ke ke fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. ʻIliki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau loto, fakavaivaiʻi kimautolu ke mau lava tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau aʻusia e kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko ē. Pea ko ia ʻoku tau fiefia ke hoko atu ʻetau polokalama ko eni, polokalama haafe houa pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke tau kamata e taʻu ni ʻaki ʻetau sio ki he mahuʻinga ko ē hono lea ʻaki ʻo e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ou laveʻi pē au ʻoku ʻi ai pē kakai ko ē ke nau faʻa saiʻia he ʻeku lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ē ʻo e Tohi Tapu. Ko e meʻa sivi foki ia ʻo ʻetau lotu, ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e meʻa pē ʻoku tuʻu ai ʻa e polokalama ko eni, mo e lotu Tohi Tapu, ko e lotu Tohi Tapu foki ʻa ia ko e taukave ko ē ʻoku ou fai. Ko e lotu ena naʻe ʻomai ko ē ʻe he kau misinale ki Tonga ni. Ko e lotu fakahinohino ʻaki e Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki. Naʻe lotu pē ʻetau mātuʻa ʻatautolu ʻi muʻa, ka ko e lotu ia ki natula. Ko e lotu ko ē naʻe haʻu mo e kau misinale, ko e lotu Tohi Tapu ia. Fakahinohino, ʻikai ke kei fakahinohino mei natula ʻa e anga fai ʻetau lotu, ka fakahinohino ʻaki ʻa e Tohi Tapu. Fanongo ai e houʻeiki pea mo e hau, nau fanongo he meʻa ʻa e Tohi Tapu, nau tafoki ai, ko e lau ko ē ʻa e himi 391, pea lau leva ai ki he fonua ko ē naʻe taʻemaʻu ʻOtua ʻi muʻa, kuo tau monūʻia eni, koeʻuhi ko e lotu Tohi Tapu. Ko ia, ʻoku ou fie fakamahino ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku mahuʻinga ai hono lea ʻaki e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ko ia, ʻoku ou fiefia pea u fakamālō atu kiate kimoutolu ko ena ʻoku mou faʻa lau mai he faʻa lea atu ʻaki e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, fekauʻaki mo e anga Māmonga, ko e Katolika, mo kimoutolu, aʻu pē ki he Uēsiliana, ʻoku ou fiefia hoʻomou lea mai. Ko e anga ʻetau ngāue, pehē, u lea atu au hē, mou lea mai moutolu, pea ʻoku ʻikai ke u faʻa hanga au ia ʻo toe ʻalu ʻo kumi hoʻomou meʻa ke u toe tali atu. ʻOku ou fiefia pē au, ko e pē mou lea mai, tauʻatāina e fonua. Ko e meʻa ko ē ki he pehē te u toe nofo ke u tali hoʻomou meʻa, ʻikai. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne fakamaau ʻi hotau vā. ʻE toki ʻi ai pē ha taimi ia, ʻe toki ʻi ai ha fiemaʻu ke u fai atu ha tali kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻikai ke u faʻa, he ʻoku ou ongoʻi hangē ʻoku kiʻi fakafinemātuʻa e meʻa pehē, ke u toe nofo fakasio ha meʻa ke u nofo ʻo tali. Kae kehe, ko e hā e mahuʻinga tau lea ʻaki ai ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu ʻi he polokalama ko eni, polokalama haafe houa ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu, mo e ngaahi polokalama ko ē ʻoku ou fakakaungātāmaki ai e motuʻa ni ʻi he fakamafola lea ko eni, ngaahi feituʻu kehe. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga lahi. Ko e ʻuluaki meʻa, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē nautolu ko ʻete lea ko ē fekauʻaki mo ha meʻa ʻoku ʻikai ke te tui ki ai, pe ko ha meʻa ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu, tokua ko e fehiʻa ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamahino ʻaupito, ʻoku ʻikai ke u faʻa fehiʻa, ʻoku ʻikai ke u fehiʻa ki ha Māmonga, ʻoku ʻikai ke u fehiʻa ki ha Katolika, pe ʻoku ʻikai ke u fehiʻa ki he Uēsiliana, pe te u fehiʻa ki he kau fakasōtoma, mo nautolu ʻoku nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, mole ke mamaʻo. Ko e fakamatala pē eni ʻo e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ē, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau tui ki ai, ʻa ia ko hono muimuiʻi ʻo e tukufakaholo ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e Tohi Tapu, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻia e kau faifekau ko ē ʻo hono kuonga. ʻA ia ko e kau faifekau foki ko ia ko e kau tangata ʻo e Tohi Tapu, pe ko e kau sikalaipe ia, liliu ko ē ʻe taha, pea mo e kau Fālesi. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻia nautolu koeʻuhi ko ʻenau muimui ki he tukufakaholo pē ʻa e tangata, ka nau liʻaki ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou lea ange meʻa ko eni ki he Māmonga, meʻa ki he Uēsiliana, meʻa ki he Katolika, ko hono ʻuhinga ʻo e lea ki ai, koeʻuhi ko e feingaʻi mo e fakaʻamu ke fakafoki ʻa e lotu, ke sivi ʻetau meʻa kotoa pē ʻaki ʻa e Tohi Tapu. He ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua. Fakaʻamu e ʻOtua ia ke fai ʻetau lotu ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻi he Maʻake vahe 7 veesi 9, ʻo ne hanga ʻo pehē ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, koeʻuhi ko hoʻomou muimui ko ē ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata, mou fakataʻeʻaongaʻi ʻe moutolu e folofola ʻa e ʻOtua ʻaki hoʻomou ngaahi talatupuʻa, ʻa ia ʻoku mou enginaki ʻaki. Pea ne pehē, ʻoku lahi mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku mou fai. ʻA ia ko ʻetau lea ki he, hangē ko e lotu kamalia, tau ʻilo ʻetautolu ko e meʻa mei he Tohi Tapu, ko e tukufakaholo ia ʻa e tangata. Tau lea ki he pehē ko e Māmonga ko ē, ko Ko e naʻe mole e tui totonu ia mei māmani he ʻosi e kau ʻaposetolo, toki fakafoki mai pē kia Siosefa Sāmita 1830. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia, ʻoku tau maʻu tautolu e meʻa ko ē mei he Tohi Tapu, ko e tuʻu fakaholo pē mo e tangata. ʻA e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine, ʻa e tali ʻo e fakasōtoma, ko e ngaahi tuʻu fakaholo fakaetangata pē. ʻA e konā ʻa e kau faifekau. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi tuʻu fakaholo fakaetangata. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko ʻetau muimui eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e kau ʻaposetolo. Ka taimi kotoa pē naʻa nau sio ai ʻoku hē ʻa e lotu, nau muimui ki he ngaahi tuʻu fakaholo ʻa e tangata, nau lea ki ai. ʻA ia ko eni ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ki ai, ʻia Maʻake vahe 7 ne lea ki heʻenau feinga ko ē ʻa e siasi ke muimui, ke nau muimui ki he tuʻu fakaholo ʻa e tangata ka nau liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku tau kaveinga he polokalama ko eni, ke fakafoki e lotu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, tau sio ki he ʻaposetolo ko Paula naʻa nau hanga ʻo fakatonutonu ʻa e ngaahi akonaki hala kotoa pē naʻe hū mai ki he siasi. ʻOku nau lau ʻia Ngāue vahe 5 veesi 29, ʻoku nau pehē, ʻoku sai ange ke tau fai ki he lau ʻa e ʻOtua ʻi he lau ʻa e tangata. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e ʻoku ou sio ki he lahi e muimui ki he ngaahi lau fakaetangata pē, pe ko Senituli Koloi, pe ko Sione ʻAmanaki Havea, pe ko e kau tangata meʻa vaivai pē ia. Nau hoko ko e kiʻi fokotuʻunga efu tapu mo kinautolu honau ngaahi fonualoto ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke muimui ki ai, tau muimui ʻa e folofola hotau ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku totonu ke fakahinohino ʻaki ʻa e fononga ʻa e siasi. Manatuʻi ko e Tohi Tapu ia, ʻaonga ke akonaki, fakatonutonu, fakaʻilo hala, ngaohi ia ke māʻoniʻoni, ko e fatongia e Tohi Tapu ʻoku tau tuʻu ai. ʻA ia, ko e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 2 naʻa ne pehē, ʻoua naʻa ueʻingofua homou loto pe puputuʻu ʻi ha laumālie pe ʻi ha lea pe ʻi ha tohi, ʻo hangē ʻoku meiate kimautolu. ʻA ia, tatau pē pe ko ha taha ʻoku haʻu mo ha lea pe ko ha tohi. Ka ʻoku ʻikai ko e tohi ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Hangē ko e Tohi Molomona, mo e ngaahi tohi Kōlani, mo e ngaahi tohi ko e Taualeʻo, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOua ʻe ueʻingofua homou loto, pe fakapuputuʻu ai hotau laumālie, he ngaahi akonaki ʻoku ʻomai ai. Pea haʻu pē ki he fakatokanga ko eni ʻo kau ki he hāʻele ʻangaua mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ʻaupito pē ke tau foki ki he Tohi Tapu ke fakahinohino kitautolu mei ai. ʻE ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he Tohi Tapu, ka ʻoku lahi hono ʻave holo, hangē ko e fakakaukau ko ē pē toe langa e temipale hono tolu ʻi ʻIsileli. Ka hono ʻuhinga toe langa e temipale hono tolu, kuo ʻosi fai ʻe Sīsū Kalaisi e foʻi feilaulau pē ko ē ʻe taha naʻe fiemaʻu ke fai. Naʻe ʻuhinga tuʻu e temipale, ko e fai e ngaahi feilaulau fakamaʻa e angahala. Ka kuo hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fai e foʻi feilaulau, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe tuʻu ha temipale. Mai kakai tokua ko e ʻai pē ke fakamanatu ʻaki e ngaahi feilaulau, ka kuo ʻosi fakamanatu ʻe tautolu e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻaki ʻetau fai ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Sio? ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo ueʻingofua hotau laumālie mo hotau loto ʻi he ngaahi lea mo e ngaahi tohi, ʻo hangē ko ha meʻa mei he kau ʻaposetolo mo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he Tohi Tapu. Hangē ko e meʻa ko eni ko e pehē ʻe ʻi ai e uike taʻu ʻe fitu tokua ʻe fai ai e fakamamahi mo e fuʻu mamahi lahi. Naʻe faleʻi ʻe he ʻaposetolo ko Paula e kāinga lotu ko ē naʻe fononga holo ai ʻi he Ngāue vahe 14 veesi 35. Te tau fou he ʻū mamahi lahi ke maʻu e puleʻanga. He ʻoku tau lolotonga fou tautolu he ngaahi fuʻu mamahi lahi ko ē he taimi ni. He ʻoku mou lau kovi mai ki he polokalama ko eni, ko e ngaahi mamahi lahi ia ʻoku fai ʻi he taimi ni pē. Tau fou ai, pau ke fou ai e kakai hangē ko kimautolu ʻoku lea ʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, ʻa ia, ko ʻetau muimui e meʻa ko eni, e meʻa ʻa Sīsū Kalaisi mo e kau ʻaposetolo, ko ʻenau fakaʻamu ke fokotuʻu e lotu ʻo makatuʻunga ʻi he Tohi Tapu. Meʻa ʻoku totonu ke fakafoki ki ai. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau lea ai ki he ngaahi tukufakaholo fakaetangata ko eni, ʻoku ʻikai ko e ngaahi tukufakaholo moʻoni. He ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki mai e lotu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ke ʻoua ʻe ueʻingofua hotau loto pe fakapuputuʻu hotau laumālie ʻi ha lea pe tohi, ʻo hangē ko ha meʻa ia mei he kau ʻaposetolo. Ko 2 Tīmote vahe 2, veesi 17 ki he 18, ʻoku ʻai lau hingoa ai ʻa Paula. He ko e faʻahinga ʻoku nau pehē tokua ʻoku totonu ke ʻoua ʻe tapa hingoa. ʻOku lau hingoa ʻa Paula ki he ongo taki ʻo e siasi ko ʻAiminia mo Failito. Naʻa na tui hala kinaua, naʻa na tui naua ē tokua kuo ʻosi hoko e toetuʻu. Pehē leva ʻe Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 2 veesi 17 mo e 18, pea ʻekeina ʻenau lea ʻo hangē ko e popo, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAiminia mo Failito, ʻa kinaua kuo na hē mei he moʻoni. Sio? Ka hē ha ongo taki mei he moʻoni, pea ko e meʻa ʻoku tau lea, hangē ʻoku tau lea ki he meʻa ko eni ko hono kamata ke fakahū mai he palesiteni ko ē Uēsiliana, e kau faiako ko eni ʻo e Uniting, kinautolu ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma ke nau maʻu faiako ʻi he siasi, ki heʻene ʻAfio, mo e kau faifekau, mo e kau faifekau ko ē naʻe fakanofo. Ko e ngaahi meʻa ko ia, kamata ke ʻomai ʻa e kakai kuo nau hē mei he moʻoni, ke nau ō mai ʻo akonaki he siasi, tonu ke tau lea ki ai. Koeʻuhi ke maluʻi e siasi mei hono takihēʻi he kau faiako naʻe hangē ko ʻAiminia mo Failito, kuo na hē mei he moʻoni. ʻO na pehē ai ko ʻena hē ʻanau, ko ʻena lau tokua kuo ʻosi hoko e toetuʻu, pea ʻoku na fulihi e tui ʻa e niʻihi. He ko e meʻa ʻoku hoko ko ē he hū mai ko ē e kakai ʻoku hē, ʻo nau akonaki ʻi he siasi, ʻoku nau hanga ʻo fulihi ʻa e tui ʻa e siasi. Pea ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻuhinga lahi pē hono fakahūhū mai e kau faifekau ko eni, palesiteni e Uniting mo nautolu ko ē ʻoku fakahūhū mai ʻoku nau ʻosi tali fakasōtoma ke nau faiako he Uēsiliana, e konifelenisi mo e siasi mo Saione, falelotu ko ē ʻoku ʻi ai ʻEne ʻAfio. Ko e feinga ia ke fulihi ʻetau tui ke tau tali ʻa e ngaahi akonaki taʻefakatohitapu ko ia ʻo e fakasōtoma tokua ʻoku lelei pē ia. Pea ko e ʻuhinga ʻetau lea ki ai, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu ke takihēʻi pehē ʻa e siasi mo e kakai ko ē ʻoku nau kumi ki he ʻOtua. Ko 2 Pita vahe 2 veesi 1, pehē ʻe Pita, tokolahi e kau palōfita loi mo e kau akonaki loi. ʻAi, fanongo kau lau atu pē veesi 1 mo e 2, 2 Pita vahe 2. Ka naʻe ʻi ai foki ʻa e kau palōfita loi ʻi he kakai ʻo hangē ʻiate kimoutolu ʻa e kau akonaki loi, ʻa kinautolu ʻe ʻomi fakafufū ʻa e ngaahi hē fakamalaʻia, ʻo fakafisiʻi ʻa e ʻEiki naʻa ne fakatau ʻa kinautolu, ʻo ʻomi ai kiate kinautolu ʻa e fakaʻauha fakatoʻotoʻo. Pea ʻe muimui ʻa e tokolahi ki honau hala fakamalaʻia, pea ko e meʻa ʻiate kinautolu ʻe lauʻikovi ai ʻa e hala ʻo e moʻoni. Sio, ʻoku lauʻikovi e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ai, ʻa ia ko e hala eni ʻo e moʻoni, ʻoku feinga ke fakahinohino atu e polokalama ko eni. Koeʻuhi he ʻoku tokolahi ange muimui ia ki he kau faiakonaki, kau akonaki loi, nau fakahū fakafufū mai ʻa e fakamalaʻia. Sio ko e meʻa ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni. Fakahū fakafufū mai he kau faiako, kau akonaki loi, ʻa e ngaahi meʻa ʻe fakamalaʻia ki he siasi mo e kakai, pea ʻe muimui fuʻu tokolahi ki honau hala fakamalaʻia. Pea ko e meʻa ʻiate kinautolu ʻe fehiʻa e kakai ia ki he meʻa ko eni ʻoku leaʻaki atu ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻIkai ke, ʻikai tuku ai e leaʻaki ʻa e moʻoni, ka ko e ʻuluaki ʻuhinga ia ʻoku fai ai e leaʻaki ʻo e moʻoni, ko e fakaʻamu ke muimui ʻa e fakahinohino ko ē ʻa Sīsū Kalaisi mo e kau ʻaposetolo, ko e fakaʻamu ko ē ke maluʻi ʻa hono kakai mei hono takihēʻi kinautolu ʻe he ngaahi akonaki, ko e ngaahi tuʻu fakaholo fakaetangata pē ia. ʻOku ʻi ai ko e meʻa ko ē ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. Ko hono ua, ko e meʻa ko ē ki he tui mo e taʻetui ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku leaʻaki atu he polokalama ko eni, ko e meʻa ia ʻaʻau. Ko e leaʻaki ko ē ʻo e Tohi Tapu, ko e fatongia fakataulama ia, pe ko e fatongia fakatamaleʻo ia ʻo e faifekau pe ko e tauhi sipi. Kāinga, ko au ko e tokolahi ʻo moutolu teʻeki ke tau feʻiloangaki pe tau fesiofaki. ʻOku fakamolemole atu pē au ko e taimi faʻa tohi mai e niʻihi ʻo ʻai tokoni ke nau kiʻi fai lotu mo ʻenau malanga. ʻOku ʻikai ke u faʻa maʻu taimi au ke u fai ha tokoni he tapa ko ia. Ko ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi fakamatala kuo ʻohake ʻi he ʻinitaneti, ʻalu ki he academia.edu, search ai he Maʻafu Palu. Kuo ʻosi ʻi ai ʻoku fakahinohino ai ki he kalasi ʻaho fai lotu malanga, meʻa kātoa ʻoku ke hohaʻa ki ai, pea ʻoku kumi, ʻikai ke. Ko e fatongia fakatamaleʻo ko ē naʻe tuku ki he kau palōfita, ko e fatongia ia ʻo e faifekau. ʻA ia naʻe talanoa ki ai ʻIsikeli vahe 3, pea ko e veesi 17 ki he 19, ko e lea ia ʻa e ʻOtua ko ē naʻe fai ko ē kia ʻIsikeli, Foha ʻo e tangata, kuo u tuku koe ko e tamaleʻo ki he fale ʻo ʻIsileli, ko ia ke ke fanongo ki he lea mei hoku ngutu, pea valokiʻi ʻa kinautolu meiate au, ʻo kapau ka pehē ki he angahala, ko e moʻoni te ke mate. Ka ʻoku ʻikai te ke valoki pe lea ke fakatafoki ʻa e angahala mei hono hala kovi, kae hao ai ʻene moʻui, ʻe mate moʻoni ia heʻene angahala, ʻa e angahala ko ia. Ka ko hono toto, te u ʻeke ia kiate koe. Ka ko eni, kapau te ke valoki ʻa e angahala pea ʻoku ʻikai tafoki ia mei heʻene kovi, mo hono hala kovi, ʻe mate ia heʻene angahala, ka ʻoku ke fakaʻataʻatā ho laumālie ʻoʻou. Kāinga, ko e fatongia fakatamaleʻo eni ʻoku fai ko eni. Ko e lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne takihēʻi ʻa e siʻi kau angahala. Ko e lea ke fakatokanga kimoutolu, ko e fakaʻamu ia ke mou tafoki. Ko e tui mo e taʻetui ko e meʻa ʻamoutolu. Ko e lea ko ē ki he moʻoni, kuo pau ke fai ia. Ko e ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻeke mai ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai te ke lea ki he kau meʻa, ki he kau Māmonga, tala kiate kinautolu ko e akonaki fakahē ia ʻe pehē naʻe mole moʻoni ia mei māmani he ʻosi pē kau ʻaposetolo, naʻe toki fakafoki mai pē 1830. ʻOku ʻikai ke lea ki he Uēsiliana ke fakatokanga kinautolu heʻenau tali e fakasōtoma mo ʻenau akonaki ʻaki e malanga mo e faifekau e kau fefine. ʻOku ʻikai ke lea ki he Siasi ʻo Tonga ki he konā ʻenau kau faifekau mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa mei he, ko e lea ko eni ʻo fakatokanga. Ko e meʻa ko ē ki he tui mo e taʻetui, te u fakaʻamu pē ke mou tui ki ai. Ka ko e meʻa ia ʻaʻau ia mo e ʻOtua. Ko e moʻoni, ko hono moʻoni, ko e loto ko ē ʻoku fakatomala ʻo tui, ko e meʻa ia ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fai noa ʻe ha taha. Pea naʻa mo e tokotaha ko ē, moutolu ko ē ʻoku mou faʻa ō mai ʻo lau mai ki he fanga kiʻi polokalama ko ē ʻoku fai atu. Fiefia pē au ai. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu. Te u fakaʻamu pē kita ʻe ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate kimoutolu ha loto fakatomala ke mou fakavaivai ʻo fanongo lelei he ngaahi fakahinohino ʻa e folofola ʻoku fai. Koeʻuhi he nounou e taimi. Sio, tau aʻu eni ki he kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo, tafe pē vaitafe ʻo mate. Fē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻave koe. Ko e faingamālie eni taha pē. Manatuʻi ʻa e tangata tuʻumālie ko ē, tangata koloaʻia ko ē ko Taivasi. ʻE mate ko ʻene ʻosi ia. Ko hoʻo mate pē ko e mole. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe faingamālie pulekatōlio mo fē fua. ʻOku ʻikai ke moʻoni e ngaahi tukufakaholo fakaetangata ia ko ia. Ko hoʻo faingamālie pē ke ke tafoki ai ʻo tui, mo ke fanongo ki he fatongia fakatamaleʻo ko eni. He ko e sio ki ai, kapau te u ʻai ko e lau ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ki he palōfita. Fatongia fakatamaleʻo, kapau te ke valoki angahala, pea ʻikai tafoki ia mei heʻene kovi, mo hono hala kovi, ʻe mate ia heʻene angahala, ka kuo ke fakaʻataʻatā ho laumālie ʻoʻou. Fatongia ʻoku ou fai. Fakaʻataʻatā ho laumālie. Koeʻuhi he kuo u ʻosi lea ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ke tui, pea ke tali, pea ke afe ki ai, pea ke fakatomala. Koeʻuhi ke ke tui ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e ngaahi tukufakaholo fakaetangata ia ko eni ʻoku ʻomai he siasi, ko e ngaahi tohi kehe ko eni ʻoku ʻomai ke tau tui ki ai, kāinga, he ʻikai ke nau kau nautolu ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau moʻui. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻe sivi ʻaki ʻetau moʻui, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Folofola ena ʻe ʻomai ke fakahinohino hala ʻaki kiate kitautolu, ʻa ia kuo fakaʻaikakano ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e folofola ia kuo ʻomai, ko e hala ia mo e moʻoni. Manatuʻi e lau ʻa Sīsū ki he Sione vahe 17, veesi 17, fakatāpui ho kakai ʻaki e moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni. Haʻu ko e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne tataki kitautolu he moʻoni ko ia e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kakai, ʻa ia ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou toki ako ai he taʻu ni, pehē ʻe he tokolahi tokua ia, kuo ʻosi haʻu e Laumālie ia. ʻA ia ʻoku totonu ke tau toe fanongo tautolu ki he folofola tokua ko e fuʻu tohi mate. Ko e fakaʻuhinga hala ia. Naʻa nau lau e Tohi Tapu fakatatau ki he tohi lao ko ē Fuakava Motuʻa. Tohi lao Fuakava Motuʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula. Ko e lao ko ē naʻe hiki tohi ko ē he maka. ʻIkai ke lava ʻo fakamoʻui. Ka ʻoku ʻomai ʻene lao ko ē ʻo tohi hotau loto. He kovinānite foʻou. Ko e ke tau loto ʻaki. Tau fiefia hano tauhi e folofola hotau ʻOtua. Ko e fakaʻilonga ia kuo tau moʻui ʻi he taʻataʻa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, ko e toto ia kovinānite foʻou. Naʻe fakamaʻumaʻuluta ʻaki ʻa e tau moʻui. Ka ʻoku sio ko e fatongia e tamaleʻo. Ke lea, ke fakatokanga e angahala, ke tafoki. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ia, kimoutolu mou faʻa lea, mou faʻa lau kovi mai. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Mālō ia kapau ke maʻu ha kovi. ʻE ke talanoa mai ke mahino moʻoni ia ko e tokotaha angahala. Ka ʻoku ou fakamolemoleʻi au ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke u kei nofo he fai kovi, ʻi he ngaahi meʻa ʻo e kuohili, moʻoni pē mo ia ia, ngaahi lau kovi ai, moʻoni pē mo ia ia, ka ʻoku ou fakamolemoleʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fatongia fakatamaleʻo eni, pau pē ke fai e taʻu mo e taʻu, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e lōloa ʻi siʻeku moʻui, hā e lōloa hoʻo moʻui, faingamālie ʻoku maʻu, ʻe lea ʻaki ai pē ʻa e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, ʻoku ʻikai ko ha taʻefakaʻapaʻapa e lea ki he ngaahi tui hala. ʻOku ʻikai ko ha tāufehiʻa, pea ʻoku ʻikai ko ha taʻefakaʻapaʻapa e lea ki he ngaahi tui hala, mo e akonaki loi kuo hake mai ki hotau fonua, ka ko e taumuʻa, ke tau tauhi ʻa e tokāteline totonu, ne ʻomi tā tuʻo taha ki he siasi. Ko e meʻa ko e tokāteline moʻoni eni, ʻa eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Naʻa ku fakamatala ki ai, sio, naʻa mo e Tuʻi Tapu ko Penitiketo 16. Mo e Tuʻi Tapu ko eni, ʻa Lio 14. ʻOku na tui naua ko e depositum fidei. Ko e tefitoʻi meʻa ko e makatuʻunga ko ē ʻo ʻetau tui. Tuʻu he Tohi Tapu. Ngaahi tukufakaholo kehe ia ko e kau mālie ʻo meʻa tui ʻa Penitiketo ʻoku ʻikai ke moʻoni ia ke lava ai ke tau Toe ʻomai ia ʻo tānaki ki he meʻa ko eni ʻoku fakamahino ʻe he Tohi Tapu ko Kalaisi pē makatuʻunga ʻetau tui. ʻA ia ko e depositum fidei ia, pe ko e deposit ia ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai, pe ko e makatuʻunga ia ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku pehē ko ē Siuta vahe 1 veesi 3, kāinga ʻofeina, naʻa ku fai fakatoʻotoʻa ʻaupito ke tohi atu kiate kimoutolu ki he fakamoʻui lahi naʻe totonu ke u tohi kiate kimoutolu, mo enginaki ke mou fekuki fakamātoato koeʻuhi ko e tui naʻe ʻatu ʻi muʻa ki he kāinga māʻoniʻoni. ʻA ia ka ko e ʻū meʻa ko eni toki tānaki mai ki mui, 1830, ko e 1988 naʻe toki kamata ai e faifekau fefine mei he malanga kakai fefine Uēsiliana, ko e tali fakasōtoma he Siasi Uniting ʻi he taʻu 2018, ko e ʻū meʻa naʻe toki tānaki mai ki mui. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻaposetolo ke tau fekuki koeʻuhi ko e tui naʻe ʻomai ko ē kiate kitautolu, mo e depositum fidei. ʻA e moʻoni ko ē naʻe ʻomai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau, ke tau tauhi, pea ko e taʻefakaʻapaʻapa ia, ko e konga ia ʻe fakaʻapaʻapa lahi ki he kakai tui. Hono fakahinohino kimoutolu ʻaki e moʻoni ko ē ʻoku taau ke mou tui ki ai. Mahalo pē naʻa ku kiʻi hē pē, ko e ngaahi tukufakaholo fakaetangata naʻe ʻomai. Ka u sio ko ʻeku lea ʻaku ko ē, ʻoku ou lea fakataha au mo e kakai ʻa e ʻOtua, hangē ko e ngaahi tukufakaholo ko ē ʻi Katolika, ʻa ia ko Penitiketo 16, Molio 14, mau tuʻu tatau mo e tohi fakakaukau, ko e meʻa ko ē ʻetau tui. Ko e makatuʻunga ko ē ʻo ʻetau tui, ʻa e meʻa pē ko ē naʻe ʻomai mei muʻa. ʻA ia ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, he Fuakava Foʻou, ko Kalaisi pē. Pea ko hono fā, ko e ʻafungi ia ʻa e manavahē ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻilo pē au ia, ko e ʻuhinga ʻoku longo ai pē kau faifekau ke nau lea e ngaahi meʻa ko eni folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku nau manavahē, naʻa toʻo hanau lakanga, ngaahi lakanga māʻolunga ko eni he siasi. Nau ʻilo lelei pē nautolu e meʻa ko eni, hangē pē ko ʻeku nofo ko eni he Uēsiliana ʻo lea ki he ngaahi meʻa ko eni, tautefito ko e nofo e kau faifekau he meʻa fakamatelie, ko e meʻa fua ʻaki e paʻanga ia, misinale, e moʻui fakalaumālie e siasi, pea ʻoku holo pē tokolahi e siasi he taʻu kotoa pē, ʻalu e kakai ki he Māmonga, ʻoku ʻikai pē ke tokanga e siasi ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai pē ke lea ha taha ia ki he moʻoni ko ē ʻoku taau ke tui ki ai e siasi, ko e ʻafungi. Koeʻuhi ʻoku nau ilifia tokua naʻa toʻo honau fanga kiʻi lakanga faifekau, pe toʻo e ngaahi lakanga māʻolunga faifekau pule, mo e hā fua e ngaahi fakalāngilangi, fanga kiʻi kakala ko eni, e fanga kiʻi koloa ʻosi ko eni he māmani ko eni ʻoku ʻomai he siasi ʻo fakakahoa ʻaki e kau faifekau, nau manavasiʻa. Pea hangē ko ʻetau ʻilo e meʻa ko e nofo ko ē e kau faifekau ko ē he ngaahi siasi ko ē hangē ko e Metotisi, Uniting, ko ʻenau nofo pē koeʻuhi ko e paʻanga. Mo nau meʻa pē ko e, nau ʻilo pē nautolu e meʻa ko eni ʻoku fai atu ai e talanoa ko eni. ʻE kapau te nau lea, ʻe toʻo ʻenau penisoni, ʻe toʻo e ʻū ʻapi ʻoku nau ʻi ai, ʻe toʻo e fanga kiʻi monūʻia, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo toe lea ki he moʻoni, ko e ʻafungi ia. ʻOku ʻikai ko e manavahē ka ko e ʻafungi, he ko e lau ko ē ʻa e ʻOtua ko ia ʻAisea vahe 51 veesi 7, ne pehē leva ē, veesi 7 mo e 8. Fanongo kiate au ʻa kimoutolu ʻoku ʻilo ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e kakai ʻoku ʻi honau loto ʻa ʻeku lao, pe ko ʻeku folofola. ʻOua te mou manavahē ki he valoki ʻa e kakai, pea ʻoua te mou ilifia ʻi heʻenau lauʻikovi. Koeʻuhi ʻe kai ʻo ʻosi ʻa kinautolu ʻe he ane ʻo hangē ko e kofu, pea ʻe kai ʻa kinautolu ʻe he ʻuanga ʻo hangē ko e fulufuluʻi sipi. Ka ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻeku māʻoniʻoni, pea ko ʻeku fakamoʻui mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Talamai ʻe he tokotaha kiate au, ʻoku ʻi ai e kiʻi tangata ʻoku lau mai kia koe hoʻo lea ki he Māmonga, ʻalu ʻo lea ki ai. Ka pehē ai, pea ke nau fiefia ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku talamai kiate au he Tohi Tapu. Talamai Tohi Tapu kiate au, ʻoua te ke manavahē he valoki ʻa e kakai, pea ʻoua te ke ilifia ʻi heʻenau lauʻikovi. Sio, ke ilifia ki he lauʻikovi, ʻoua te ke manavahē ʻa e valoki. Koeʻuhi, ʻe kai ʻo ʻosi ʻa kinautolu he ane ʻo hangē ko e kofu, pea ʻe kai ʻa kinautolu he ʻuanga hangē ko e fulufuluʻi sipi. Ka ʻoku tolonga taʻengata ʻeku māʻoniʻoni. ʻA ia ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku ʻi ai ki hotau loto heʻene folofola. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiefia ke lea ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻikai ke tau ʻafungi, tau fakaʻamu ke lea, ke ʻilo ʻe he kakai e meʻa totonu ke nau fai, ke nau ʻilo e māʻoniʻoni ko eni, ke nau ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe kai kinautolu ʻe he ane. ʻE ʻikai ke fuʻu mole ʻeku taimi ʻaku ʻo toe tali atu hoʻomou lauʻikovi, fiefia ai pē au ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe, ko ena ʻoku ke siʻi fai e ngaahi lauʻikovi kiate au he Facebook ʻa pe ko e hā, fakafetaʻi pē au ki he ʻEiki. Koeʻuhi, talamai pē kiate au he Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko kia kimoutolu. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Pea ʻoku ou kole pē au ki he ʻOtua ke fakahaofi kimoutolu mei ai, ke mou tafoki, Fakatomala, ʻo tui he ʻoku ou tui ko e ʻuhinga hoʻo lea mai ngaahi meʻa, he ʻoku tokia ho loto. Ke ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e fakamatala e polokalama ko eni. ʻAisea vahe 50 veesi 7 pea mo e 8, pehē ko e ʻEiki ko Sihova ko hoku tokoni. Ko ia, ʻe ʻikai te u puputuʻu. Ko ia ʻoku ou ngaohi hoku mata ke hangē ko e maka afi. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻe ʻikai te u mā. ʻOku ofi mai ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi au, ko hai te ne fai mo au? Ke ma tutuʻu fakataha, ko hai ʻoku fakafili kiate au? Tuku ke ne ʻunuʻunu mai. Vakai, ʻe tokoniʻi au ʻe he ʻEiki ko Sihova. ʻA ia, ko hai ʻoku lau mai? Ko hai ʻoku tuʻu mai ke ma fakafekiki? ʻUnu mai ke ta tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. He ko ia te ne siviʻi kitaua lōua. Talamai ko ʻilo au, ko ia ʻoku ofi mai, ko ia te ne fakatonuhiaʻi au, he ko e fakatonuhia au, ʻoku maʻu ʻia Kalaisi. ʻOku ou fakaʻamu pē au mo koe ʻoku ke lau kovi mai, te ke haʻu mo koe ke ta tuʻu ai. Ke maʻu mo fakatonuhia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku ofi mai ia kiate au. Sio, ʻunuʻunu mai ko e tokoniʻi au ia ʻe he ʻEiki Sihova, he ngaahi lau kovi kotoa pē ʻoku fai. Ko e fakaʻosi leva ko e ʻuhinga hono nima ko ē ʻoku fai ai e Lea ʻaki e Moʻoni polokalama ko eni. Kāinga, te tau tuʻu kotoa pē he fakamaauʻanga ʻo Kalaisi ke fakamāʻopoʻopo ʻetau meʻa kotoa pē naʻe fai ʻi he sino, ʻene lelei pe kovi. ʻA ia ko 2 Kolinitō vahe 5 veesi 10 pehē, kuo pau ʻe fakahā kitautolu kotoa pē he ʻao ʻo e nofoʻanga fakamaau ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke maʻu takitaha kotoa pē e ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ne fai ʻi he sino, pe ko ha lelei ia, pe ko ha kovi. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e fakatonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kuo pau ke tau tuʻu kotoa pē ai. Pea ʻoku hangē pē ko moutolu ʻoku lau kovi mai, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, te tau tuʻu kotoa pē ai ʻi he fakamaauʻanga ʻo Kalaisi ke ne fakaʻekeʻeke kitautolu. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakamanavahe, ʻoku lau ki ai ko e Fakahā vahe 6 veesi 17 ʻo pehē, he kuo hokosia ʻa e ʻaho lahi ʻo hono houhau. Ko hai ʻe lava ke tuʻu ai? Te ke lava ke tuʻu ai? ʻOku te u lava ke tuʻu ai, ko e ʻuhinga ko e pehē ko e māʻoniʻoni. Te u lava ke tuʻu ai, ko e māʻoniʻoni ia ko Kalaisi. Talamai kiate au ia ʻe Paula ʻia Loma vahe 5 veesi 8 mo e 9, fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu he meʻa ni, pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga ʻetau kei angahala. Pea kapau leva kuo tau maʻu ʻene fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa, huanoa hono fakamoʻui kitautolu mei hono houhau ko ē ʻoku tuʻunuku mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻilo ai. ʻOku ou ʻilo ai ʻoku ou maʻu e fakatonuhia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu. Moutolu mou faʻa lau kovi mai, mou faʻa pehē ʻoku ou fehiʻa kiate kimoutolu, koeʻuhi ko ʻeku lea atu ʻoku mou nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, pe ko ʻeku lea atu ke mou lotu kamalia, pe ko ʻeku lea atu ke ka mou tui ko e pehē naʻe mole moʻoni mei māmani toki fakafoki mai 1830. ʻOku ou fakaafeʻi moutolu, mou ō mai ke tau tuʻu he fakatonuhia ʻoku maʻu taʻetotongi pē ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e meʻa pē te tau lava hao ai mei hono houhau ko eni ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Talamai ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, kuo tuʻutuʻuni ki he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē ke mate tā tuʻo taha pea hili ia ko e fakamaau pē, kāinga. ʻOku fakalilifu. Te tau mate kotoa pē ʻo tuʻu he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e hā ho haoʻanga? Ko e hā e makatuʻunga ʻoku ke pehē te ke hao ai mei he fakamaau ʻa hotau ʻOtua? Ko ia, ko hono ʻuhinga pē ia ʻe hokohoko atu ai pē ʻi he polokalama ko eni, ʻetau polokalama haafe houa, ʻetau lea ki he ngaahi moʻoni ko ē ʻo e Tohi Tapu ʻoku taau ke ke tuʻu ai. Pea ʻoku hoko pē foki ko e fakamanatu pē mo ia kiate au. He ko e pē taimi ʻoku ou foki ʻo fanongo he ngaahi polokalama naʻe hiki kimuʻa atu. Koeʻuhi ke fakamanatu pē kiate au e meʻa naʻa ku lea ʻaki. He ʻoku mahuʻinga ke u mātuʻaki tui au ki he fakatokanga ʻoku fai ko ē ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 4. Te mautolu ko eni ko e ke mau lamalama ʻa e meʻa ʻoku mau akonaki ʻaki, mo ia ʻoku mau tui ki ai. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻiloange kuo ʻosi e meʻa ko eni ia, fakataʻeʻaongaʻi kimautolu. Fakataʻeʻaongaʻi au mei he meʻa ko ē ʻoku totonu ke u tui ki ai. Talamai ʻe Paula, ko e anga ʻene lele, ʻoku ʻikai ke lele hamumu. Ko e anga ʻene fuhu, ʻoku ʻikai ke tuki matangi. Ka ʻoku ne hanga ʻo tokeʻia hono laumālie hono, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e meʻa ko ē ʻoku ou lea ʻaki, ʻoku ou tui ki ai. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ou hanga ʻo feinga ʻeku moʻui ke fakatatau ki ai. ʻOku ou hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ia ke loki ʻaki ʻeku moʻui. Koeʻuhi ko ʻeku ʻilo hono mahuʻinga ko ē naʻa ʻosi ange ʻeku fakamatala ki he ngaahi meʻa ko eni, pea fakataʻeʻaongaʻi au ia mei he pale ʻoku palōmesi mai ʻaki ʻe hotau ʻOtua kiate kimautolu mo kimoutolu ko ē ʻoku tau nofo ʻamanaki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tuʻu ʻetau falala folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, foki koe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻi ai e tangata Māmonga, naʻe tohi mai kiate au, talamai naʻá ku lau e Tohi Molomona taʻu lahi. Pea ʻoku ou tuku ʻe au ka ʻoku ou lau ʻeni e Tohi Tapu. Pea ʻoku vahe ua e Tohi Tapu ʻeku lau, pea ʻoku ou ngāue ʻoku liliu ʻeku moʻui ai. Pole kia moutolu kau Māmonga, mo kimoutolu kau Katolika, mo kimoutolu kau Uēsiliana, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kakai ʻoku mou vivili ki he ʻEiki. Mou lau e Tohi Tapu he taʻu ni. Lau ha vahe ʻe fā ʻi he tohi ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. Pea ʻe liliu ʻe he ʻOtua ia ʻa hoʻo moʻui. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau ngaahi moʻui. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.